Ano ang lesson learned natin? Huwag magpapadala sa kwento-kwento dahil paraan lang ito ng mga scammer para makuha ang gusto nila. Tandaan, utak ang pairalin, bago ang puso. Ikaw, meron ka rin bang kaparehas na karanasan? Magtulungan tayo. Send lang ito sa official Facebook ng CICC. Tandaan, 24/7 pa rin ang Hotline 1326 ngayong 2026. Abay lang po. This is only the beginning. Ito, dissertation lamang ito, kagaya ng mga ginagawa natin sa ibang lugar. This is not going to be one time. We will keep doing this until we have the more long-term solutions that hopefully, down the road, we design everything properly, di na natin kailangan paulit-ulit na binabalik-balikan. Tinaasan natin na mahigit 34 na bilyong piso ang ating LGSF para sa 2026. Mula sa LGSF, mamamahagi tayo ng bigas sa higit 5 milyong pamilyang Pilipino. Popondohin din natin ang pagtatayo ng mga ospital at health station. Susuportahin din natin ang pagsasagawa ng farm-to-market road at local road network upang bumaba ang presyo ng mga bilihin at tumaas naman ang kita ng mga nagsasaka. Sa loob ng command center, dahil po nagpalipad po tayo ng satellite, mas maaga ngayon nating natutukoy kung kailan magpapakawala ng tubig, kailan dapat maging handa sa pagbaha, at kailan dapat magbigay ng babala sa ating mga komunidad na magiging apektado. All member states share the aspiration that ASEAN should return to its old role of being a global economic driver. If we could develop that intra-trade within ASEAN, I think that would serve a great, great purpose. Etong bagong repacking center, puro makina na. Hanggang 30,000 kaya nila a day, ha? Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipinas. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Maupay nga kulop hit ngatanan nga mamarati dinhi ha DYES Radyo Pilipinas Borongan. Ako po hi Gina Caspi Balmes, hiton Headquarters Company. Iton amon unit, iton amon programa in mababatian kada Domingo nga adlaw, alas 4 ngada hiton ka alas 5 an Eastern Samar Service Time. May-ada ko, iton amon unit pinangungunahan hiton amon group commander, hi Colonel Castor Bahin. It amon naman direktor, hi Lieutenant Colonel Lucelito Bitinol. Ngan kaupod han iya mga staff dida headquarters, maupay nga kulop, maupay nga pagpamati ha iyo mga sir. May-ada ako dinhi mga gwapito nga mga kaupod. Aadi hira para magpakilala anay ha iyo. Okay, maupay, maupay nga kulop aton ngatanan, labi na mga mamarati. Ako pala hi Sergeant Anthony Bardahi, usa nga reservist. Maupay, maupay nga kulop ha iyo ngatanan. Alright, kumusta? Happy Sunday. Ako hi Private Jervin Montaliana, Philippine Army Reserve. Bali, makakaupod niyo sa kubin usa ka oras yana. Mahiunong it aton pag-iristoryahan iton mga nakalabay o mga panhitabo o tiarabot nga mga aktibidad sulod gawas nga hiton 802nd Community Defense Center Eastern Samar, mapa-regional o national man nga aktibidad. Yes, asya ini nga ni kami yana para igpasamwak, ano, ig-share ha iyo iton aton mga scheduled nga mga activities. An amon nahimangrawan han una, kaupod ni Sergeant Bardahi ngan Colonel Lucelito Bitinol, an hiunong han COQC, an Cadet Officer Qualifying Course. Yana naman, an masunod, an ira yana pag-exam. Pinaagi han an Philippine Army Advanced ROTC Cadets Qualifying Examination, an PARQ. Iton ngatanan nga mga advanced ROTC, naga-advance iton na ROTC na hiton mga state university, ini nga pwede hira mag-exam hiton PARQ, an Philippine Army Advanced ROTC Cadets Qualifying Examination. Ano adto an mga requirement? Adi an mga kinahanglan, ano? An kinahanglan nga mga qualification han pag-exam. The examinees must be enrolled in the course of leading to a baccalaureate degree, have no failing grades, be currently enrolled in a basic ROTC course. Kinahanglan may-ada nira basic, ano, naga-ROTC hira. Kinahanglan nakagraduar hira. Katima may-ada nira, kuan, at least may-ada nira 85% an ira average. Asya iton qualify iton mag An ira, an exam. Oo. Must have minimum height of 5 feet. Kinahanglan diri maubos pa hiton ira, hiton 5 feet nga height. Tapos naman, an ira kuan, RCDG, to ensure that examinees are physically fit upon taking the examination with no physical deformity. Siyempre, kinahanglan physically fit ka pag-exam. Must pass the minimum requirement of physical fitness test. Kinahanglan nakapasar ka han physical fitness test. Katima naman, only cadets duly recommend. Kinahanglan rekomendado siyempre hiton aton RCDG. Okay. Ano pa dida an iba nga mga qualification naman han karuyag naman han didi han COQC? Sir Jervin, ano an mga qualification han nakada naman karuyag nira mag-exam han COQC, an OCC? Sige, sir. Ha officer recruitment process, bali duduha kita. May-ada kita candidate soldier course, ngan hin may-ada officer candidate course. Bali, kun dinhi pa la hini nga qualification nga amon yayaknan is waray na, diri ka na makakapag-proceed dida hiton step by step process hiton recruitment process hiton Philippine Army. Bali, adi po an kanan officer candidate course. Bali, officer candidate course is pag-graduate man nim hini nga kurso is automatic officer ka. Kaya gintawag hiya nga officer candidate course. Hira iton at least may-ada pangidaran nga 21 ngada hin 27, 27 it pinakahataas, dadi dida hiton imo admission. Baccalaureate degree or may-ada nim nahuman nga kurso ha college. An kuan ini an OCC. An mag-officer or magkukurso han candidate course. Yes, ma'am. Tapos natural or natural born citizen, Pilipino. Tapos an iya height naman is at least, not less than, diri maubos hin 5 feet. Pati lalaki ngan babaye, parehas. Ngan hin, siyempre, physically and mentally fit. Waray kaso, no pending case, ha bisan diin nga korte. Amo iton it kanan officer candidate course. An pinaka ginkaibahan la hiya han kanan officer candidate ngan hin candidate soldier. An officer is kinahanglan may-ada nahuman nga kurso. Kinahanglan baccalaureate degree. 21 to 21 to 27. Okay. Yes po. Tapos ha candidate soldier naman, at least naka 72 units ha college or katumbas na hiya iton nga mga grinaduar han kanan K to 12 or senior high school, common nga senior high school ha aton. Pwede na hiya maging candidate soldier. Tapos, siyempre, Filipino, single with no parental obligation. Waray anak or partner nga illegal, charis. At least gihap, parehas man lalaki, babaye, at least 5 feet gihap it iya hataas. Physically and mentally fit, at least 18 naman it iya edad. At least 18 to 26. Tapos, waray gihap, no pending case hin bisan ano nga kaso, bisan diin nga korte. An requirements han kanan candidate soldier is diploma. Kay may-ada man gihap nagka-candidate soldier, bisan kon tapos na han college. Diri hira nagpro-proceed into officer. Diploma or senior high school, TOR or high school naman, Form 137. Kay an diri ini hira nag-qualify kay sugad hiton may-ada exam, tapos waray hira pakapasar, diri han candidate course makuan, ma-proceed. Didi naman han Philippine Army Advanced ROTC Cadets Qualifying Examination nga mabubuhaton, pagbubuhaton niya nga March 9, 2026, Lunes ini, ha ESO Borongan Campus. Ini nga exam, ini nga, an yana nga naggraduar han kanan, adto an COQC, an mga bag-o nga nag-officer, pwede na ini hira mag-exam. Kon makakapasar hira, magkakamay-ada hira han, makaka-qualify hira han mga benefits. An PARQ consists of two components, Set A, which covers the aptitude test, Set B covers the written essay examination. All examinee exempted from PARQ Set A shall be required to take Set B. An PARQ Set A has time allotment of 45 minutes. Kinahanglan matiman nira hin 45 minutes. An Set B naman, time allotment is 1 hour. An kanan kuan ini, an Set A, an kanan PARQ examination. The question of Set B focus on matters and current relevance and reserve force related topics and other evaluated by members and technical working group, TWG, based on the following criteria. Kinahanglan an 30% batid ka han grammar. An critical thinking, 20%, reasoning, 20%, and the ability to construct logical arguments, 30%. So, kinahanglan it imo pag-exam, kinahanglan makapasar ka hini nga mga kuan nira, qualification ngan an ira time slot, kinahanglan madagmit ka mag-answer. Ginbasa ko naman kanina an mga qualifications, didi naman kita han exemption, han exemptions of taking PARQ, didi han Set A. A student belonging to in top 100 universities and colleges, degree program classified as quota, kinahanglan naabot han kuan, kumbaga, kinahanglan nakaabot ka han quota. Pag nakuan it quota, natapanan na, diri na pwede. Diri na pwede pasudlan. Graduate with academic honor, including valedictorians, salutatorians, and other honor awardee is certified by their respective academic institution. An kuan ini ha, an exemption in taking PARQ Set E. Recipients of any distinguished academic or non-academic awards. Kuan na hira, may mga exemption. So, ano an para mag-qualify kamo han aton incentives, kinahanglan an mga gin-mention namon nga qualifications han pag-exam han PARQ nga bubuhaton yana nga March 9, kinahanglan an iyo pag-answer an PARQ Set E, 45 minutes, an usa naman, 1 hour. Duduha ini nga ira examination, an Set A ngan Set B. Kailangan diri malapos, diri mag Kinahanglan kun ano an instruction, siyempre, mamamati. Oo. Ano naman an mga requirements kun ma-proceed hira han COQC? Kay di ba, ini hiya, didi man hiton mga officers. Tuo pa nimo kanina, an nasiring didi nga kinahanglan pag nagkuan ka, graduar ka han 4 years course, baccalaureate degree, kinahanglan ini nga may-ada ka na eligibility, tapos kumbaga nakapasar ka han mga exams, ma-proceed ka han pag-COQC. Ano pa? An mga namamati, ano an aton mga katropa? Pag-comment kamo didi hiton aton comment section, didi hiton FB Live. It aton didi programa, mababatian ha DYES Radyo Pilipinas Borongan, makikita kita didi hiton aton FB Live. Radyo Pilipinas Borongan, pag-follow kamo, pag-comment didi hiton aton live. Kay para makita namon kun hira hin-o iton mga katropa nga namamati, ano, hiton different RCDGs it bug-os nga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, bisan diri mga katropa. Iton nga tanan nga aton mga kasangkayan nga may mga anak nga nag-ieskwela, nagkukuha, ngan naggraduar han ROTC. Kay may-ada kita ngay-an yana mastering nga maabot. Yes, ma'am. Ano adto an aton petsa han mastering yana? Naka-schedule? Naka-schedule iton mastering hiton March 5, Thursday hiya, alas 10. Pagbubuhaton ha headquarters it 2nd CDC, nahimumutang ha Barangay Alang-alang, Borongan. It attire, naka-pillar path. Dapat type uniform. Amo ini an naudsod nga schedule nga dapat han February 25 nga iya na iginkada han March 5. Kay dara han hectic talaga an aton schedule, damo an nagkakaparaprehas, kumbaga, ini as in nga nahiugsod na hira schedule ngahaw. Kay may-ada ta pa iba nga gintackle nga mga activities. Ngahin, ma'am, aside hini nga mastering, syempre, this is the opportunity hiton exit visit ni Group Commander Colonel Castor Ubahin. Kay karuyag niya makaistorya hiton antes hiya magretiro, mag-retire. Oo, sanglit pa singadi kamo, ano, mga katropa, hiton aton mastering yana nga March 5. March 5. Oo, may-ada liwat kita ini nga masunod nga blood donation activity. Didi ha, to be participated by ROTC cadets, reservists, mga volunteers, civilian volunteers, kun hin-o pa it karuyag mag-volunteer dinhi ha Eastern Samar State University, didto ha comprehensive, adto pagbubuhaton iton aton blood donation activity. Bali, ma'am, adton mga reservist nga waray pa mga pillar path, white t-shirt na la sira, Oo. No? Yes. Ngan maong. May-ada man ta mga civilian volunteers liwat nga ma-join. Pagbubuhaton ini hiton March 7, kay iton aton masteral, March 6 man, iton next day, may-ada kita blood donation activity dida ha ESNCHS gym. Gym. Oo, pagpapartisiparan ini naton, siyempre. Ngahin, ma'am, another announcement gihap. This is exclusive naman hiton Charlie Company. Magkakamay-ada liwat hira mastering in connection hiton simulation exercise o SIMEX Task Force Ayuda o HDAR. Ibig sabihin, humanitarian assistance and disaster relief. Pagbubuhaton naman nira hit March 7. Alas 7 didto ha Esso Guiuan. Aw, ha Guiuan naman ini. Exclusive han mga taga Charlie Company. Ngadto dapit ha Guiuan. Oo. Yes, sir. Ngadi ha Guiuan ngay-an. Oo, kanda, pinangungunahan ini hiton aton kuan, battalion commander. Kanda Lieutenant Colonel Cabus. Katima naman hira Captain Lacaba, tapos si First Lieutenant Abong. Hira ini it nangunguna didto ha Charlie Company ha Guiuan. An aton pambato han kuan. Shoot. Pan-shot. An aton shooter. Oo. Oo. Didto ini kanda Sir Abong ha Guiuan. Take note, ano, an namamati, may-ada kamo activity didto ha Charlie Company, an aton sinisiring ni Sir Jervin nga SIMEX. Ano? Simulation exercise. Simulation exercise didto ha Pagbubuhatan ha Guiuan, yan. Okay. Esso Guiuan, tiyo. Magiging venue. Kailangan mga reservist ngadto, para maka-attend. Kinahanglan an mga nasasakupan han Charlie Company, kinahanglan presente kamo hiton nga activity. Kay kadungan liwat hiton nga activity dinhi ha Borongan, may-ada liwat kita pagbubuhaton an blood donation activity nga pagbubuhaton naton dida ha comprehensive hiton gym kay every trimester may-ada man kita March 7, no? Blood donation activity, o, March 7. An aton pangumusta anay, ano, ngadi hiton aton comment section. Kay may maupay kay adi hi pakibasa, Sir Bardahi. Happy viewing. Adi naton kuan, naton gihapon usa nga gusto niya mag-member ha reservist. Kuan, siring ko man niyo, babaye man kuno ako, okay la ito mag-join ka. At least, kuan ka na, tawag ini, full-fledged kuno, ready ka na mag- May-ada niya willingness. Willingness, oo. Kay Yun, maupay. Happy viewing po, mga taga Calbayog. Okay. An aton didi comment section hi Naomi, ano? Hi Ma'am Naomi ha San Julian. An aton ini taga Ayun, oh. Kuan, taga rescue. Oh, didi ha San Julian. Maupay nga pagpamati ha iyo kamag-asawa, no, Ma'am Novi Dudligon. Kamo nga hi Noli. An aton, an ngan iba pa didto nga aton mga katropa, kan Bin Kasaba liwat. Maupay nga pagpamati ha iyo dida, Bin, ha, kun hain ka man aada. Dida hit iyo mga tagsa-tagsa nga mga lugar. An iba pa nga mamarati, hain ka man aadto, sangkay. Asya ini iton aton programa, Eastern Samar Reservist Time. Kada Domingo ini nababatian, alas 4 ngada hiton ka alas 5. Dinhi giniiristoryahan an mga mga panhitabo sulod gawas hiton CDC, Eastern Samar, hiton Eastern Samar nga Community Defense Center. Yes, oo. Kay may-ada kita mga activities nationwide nga ginbubuhat, may-ada da man kita ginbubuhat hit aton unit la dinhi. Kay iba-iba man nga different RCDG, different units, kumbaga, kada units, may-ada liwat mga, ano yun, simultaneous activities nga ginbubuhat sugad hiton blood donation kay nationwide ini. Yes. Oo. Ngahin, syempre, dapat gamiton nira iton comment section kun may-ada nira mga pamakiana. Oo. Yun, makuan. Ini dinhi, basta may-ada kita mga programa, pwede kamo magpakiana dinhi hiton aton comment section. Adi, ma'am, may-ada, ana, di may nagpakiana ako kun kailan daw kuno mag-recruit gihapon han kanan reservist. Kay ma-join hira. Aw, an recruitment. Oo, an recruitment. Basta makuanan na, may, kada kuan man ito, iba-iba kasi, yana iton aton activities kasi, every, kuan, every trimester. Kada, may-ada man, di ba, first quarter, second quarter, third quarter, iba it activity hiton fourth quarter. Kinahanglan, kun ano it mga iginkukuan man iton, may-ada man kita, ini dinhi nga programa, igpapahibaro ta man ini. Ha pagkayana kasi, asya pa man an instruction na aton, about han aton didaraton nga mustering, nga pagbubuhaton yana nga March 5, tapos an aton blood donation activities, an mga exams nga pagbubuhaton dinhi adto nga lugar, an mga examination, An exam, naka-schedule nga exam schedule and venue, unahon ta it kanan Samar Island. Iton Samar may-ada it kanan AFSAT, or it AFSAT is Armed Forces of the Philippines, wala, no? Kanan AFSAT o Armed Forces of the Philippines Service Aptitude Test. Hiya dito exam po, para makasulod ha Philippine Army. Pagbubuhaton an venue han kanan Samar Island, didto ha Catbalogan City, barangay ha Dalakit. Candalakit. Candalakit, yun. Barangay Candalakit. Pagbubuhaton hit March 5, an AFSAT OCC la anay. Tapos pagka March 6 naman, an SWE na nga han AQA. Ito, na-set hiya. Tapos an AFSAT OCC nga han CSC, adto naman hit March 7. O, pamati kamo an mga kwalipikado mag-take hin exams. May-ada mga scheduled nga mga activities of examination nga pagbubuhaton hiton nga gin-mention ni Sir Jervin nga mga lugar kon diin ihi-held an examination. May-ada gihap, an may-ada kita ha, an Samar, utrohon ko, Barangay Maolong, Catbalogan, an ira magiging, o, an ira magiging venue. Tapos an Northern Samar naman, didto ha 801st CDC, an petsa? Adto hit March 2, 3, 4. Para han AFSAT, SWE, AQA, nga han AFSAT OCC, nga han CSC. Pamati kamo, ano an mag-i-exam han AQA, OCC, nga han SWE? SWE. Kinahanglan AFSAT, AQA, SWE, kinahanglan naka-schedule dida an exam han March 2? 2, 3, and 4. 2, 3, and 4 didto ha Catbalogan. An inin didto han Northern Samar, ha Barangay Dalakit, Candalakit, Catarman. Catarman. An Samar naman, Camp Maolong. So, an petsa? An AFSAT gihapon, March 5, tapos an SWE, March 6, tapos naman an AFSAT OCC, March 7. So, Maolong ini an exam, an schedule. Ubos na na-mention dida. So, siyan siguro ginkukuan ha kuan yana, may-ada ko kasi ginkakuan nga tropa yana. Kon may-ada willing ba didto ha amon lugar, pagkakataon na in. Mga sir, mga kuya, pagkakataon na niyo, pag-take kamo hin exam inin. Oo, alayon paki-repeat han ira kuan para makabati nga utro an, bangin may-ada urhi nga na waray pakabati han kuan, han date han exams. Alayon i-mention ngahaw niyo an date han examinations. Sige. Sige, an kanan Northern Samar, it ira naka-schedule iton exam hit kanan AFSAT, OCC, AQA, SWE, nga hin AFSAT, OCC, CSC, hiton March 2, 3, and 4. Nga pagbubuhatan ha 801st CDC hiton RESCOM hiton didto ha Barangay Dalakit, Catarman, Northern Samar. Iton kanan Samar naman nga venue, pagbubuhatan hit March 5, 6, and 7. Iton ira exam. Iton venue naman, ha Barangay Maolong, Catbalogan City. Tapos ha ikatulo nga venue, iton Leyte. Adto naman hit 8, 9, hiton Marso ini, 8, 9, 10. Pagbubuhatan naman ha Eastern Visayas State University ha Tacloban. Kun hain pinakaharani ha iyo, it's better nga didto kamo mag- An mga taga didto. An harani didto nga mga RCDGs, mga Community Defense Center, didto kamo pag-exam. An mga estudyante nga taga Borongan, din adto Tacloban niya, didto na la. Kun karayag niya mag-exam han kanan OCC ngan kuan, candidate course, CSC. Pwede didto hiya mag-take hin exam. Igkukuan ta la, ano, kay para hiton mga diri nakakakuan kun ano it AQA, SWE. Iton AFSAT, it iya meaning is Armed Forces of the Philippine Service Aptitude Test. Iton AQA naman, Army Qualifying Exam. Tapos iton nga tinatawag namon didi nga SWE, amo iton Special Written Exam. Ano naman an, kumbaga, ano an components hiton nga SWE? Ano an mga exams? Asya kanina an gin-mention an grammar, an kuan, kanan aptitude. Asya na adto kanina nga akin mention han primero ko nga pag-announce adto nga 30%, adi adto yadi an mga qualification, ano, kay kinahanglan klarado kasi kay para naman siyempre makakuan, makatagan hin advanced learning adton mga ma-exam. An grammar, 30%, an critical thinking, 20%, reasoning, 20%, an logical arguments, an constructive logical arguments, 30%. Kinahanglan, kumbaga, makapasar kamo kay para, kumbaga, mag-qualified kamo hiton kon magpo-proceed kamo ngadto han pag-OCC, an Officer Candidate Course. Yes. Ngan kun hain kamo dapat mag-aram, amo to nga kan Ma'am Caspi gin-mention. Kay damo kasi ni nakakalito, di ba? An CSC, an Candidate Soldier Course, an OCC. Officer. Oo. Iba la daman an didi han ROTC, kay kinahanglan pag nakapag-ROTC ka, maghuman ka han advance, han basic, san-o ka mag-advance, kinahanglan mag-training ka anay han COQC. Katima, pagka-training naman COQC, ada ka na hiton eskwelahan, mabulig ka na hiton mga officer, kinahanglan liwat makapasar ka hini nga ak sinisisiring, an sinisiring nga PARQ, an Philippine Army Advanced ROTC Cadets Qualifying Examination. Kay para pag nakapasar ka hini, pwede ka maka-entitle hin, kumbaga, incentives. Kay asya ini tinatagan hin scholarship. Yes. First semester, may-ada hini han una, 12,000 per semester. Pero kinahanglan an imo average 85 up. Kinahanglan ma-maintain an imo grades para mag-qualify ka hini nga incentives. May-ada scholarship, tapos an imo, kumbaga, makapasar ka, siyempre, ada ha imo iton, kumbaga, hi ikaw iton priority. Sanglit iton mga estudyante, kinahanglan mag-aram hin maupay. Yes. Dako na nga opportunity, ma'am. Dako na ini. Kay kun han aton panahon, may-ada na ini. Oo, balitaw, ano? Ubos tan kurso nakukuha. An aton, waray man adto nga panahon. Maupay ngani hira yana kay libre iton, may-ada nira allowance, may-ada nira uniform, hi kita han una. Sus, waray. May-ada an kuan, an adto nga patig nga diri sugad nga pillar pot. Oo, pero diri sugad yana nga ginkakada pa hit eskwelahan. Han una nakadto kami hadto ha Catbalogan na exam. Adto nga, ini nga kanan APSAT, an una battery test man ini. Kinahanglan daman, san-o ka talaga makakadto hiton na officer candidate course, kinahanglan nakapasar ka na APSAT, AQS, SWE. Asya iton kay ginkukuan iton, ginsasara kun diin ka talaga qualified kun mag-officer ka. Kun an diri naman nakapasar han OCC, adi ka han CSC, an Candidate Soldier Course. Asya iton nga ma-proceed ka. May chance pa. May chance pa. Oo. Ayaw kamo kasiring nga wara na chance. Kung halimbawa, di makapasar han first nga kuan, pida pa. O, kun di ka daman makakuan didi han CSC, adi kamo ha RESCOM. Yes. Yes, waray hiton kuan, kumbaga, hi kita iton mabulig didi hiton mga state universities. Mabuligan ta. Oo, adi kita hiton Reserve Command Philippine Army. An mga diri karuyag mag-undergo han hadto nga pag-officer, han CSC. May-ada kita mga schooling liwat, may-ada kita mga activities every ikatulo ka bulan. Ngan kada bulan, labot la hiton aton mga schedule activities, may-ada la liwat kita separate nga activity dida ha hit aton mga headquarters. It aton, iton ha aton nga mga active, kada bulan kita hiton nakada. Diri la ngani kada bulan, kay every Saturday, Sunday. Oo. May-ada kita activity. Sige, pagkakarada, pirmi. Oh, pangumusta ano han aton mga katropa. Especially an amon mga katropa han headquarters company. Tikang ha San Julian, diin pa adto, Maydolong. Maydolong. Oh. Maupay, maupay nga kulop ha iyo. Siyempre, dinhi ha Borongan. Ayun. An didto naman han Alpha Company, tikang ha Sulat ngadto ha Dolores. So, kan Abid. Bravo. Jervin, an aton Bravo. Tikang ngadi ha Balangkayan. Oo, Balangkayan. Balangkayan, ngadto ha kuan, ha Artic. Adto dapit nga mga lugar. Nga municipalities. Basta an ngatanan, Charlie, tikang headquarters, Alpha, Bravo, Charlie. Ini nga, asya ini nga kinahanglan ma-attend kamo kon may-ada kita mga activities. Siring ko pa, may-ada kita kuan, mastering ha, ayaw kamo hingangalimot. Ayun, o, kailangan maka-attend kamo. May-ada kita mastering. Adto nga ako katropa naton, adto na trabaho, may trabaho niya, siring ko, kon makalugar ka, attend hiton mastering kay unang-una na, ano na hiya, maiha na hiya nga, kuan nga reservist. Tapos naman, diri la hiya nakapag-active. Sayang nga nakapag-active la kay asya. Mamauna hiya kon magin-enter hini dinhi. So, yun, an iya kuan, ma-promote, paano ma-promote? Yun, mag-attend ka hiton activity. Oh, di pa nga niya na-attend, an ka-promote na. Sir, yun, pag may mga activity, siyempre, para hibaro hiya, attend la, permi. Oo, balitaw, ini nga, tagi naton panahon. Iton ka-promote, nadepende iton hit imo performance. Kinahanglan, na-attender ka pirmi hin may-ada mga activities, di ka ma-promote, hin diri ka na-attend. Balitaw ini nga, ayaw la kamo kaano-ano, ano mga katropa, ini nga, asya la hiton magyakan, kumbaga, kinahanglan talaga kay makuan ka, ma-attender ka, tapos karayag na nim diretso ka ma-promote, diri it asya iton kuan, may-ada hiton rules nga ginsusunod. May-ada hiton, pagka may-ada uniform. So, karayag ngani ni magkamay-ada uniform, ini nga ginkukuan liwat iton, ginoobserbahan kon na-attender ka o diri. Kinahanglan naaktibar ka. Kay, siring ko pa, pag di ka naaktibar, di ka makakapagkuan hin uniform. Kay, siring ko pa, hin-o man it pagkakada pala, kinahanglan personal man iton it ma-sign kon, kumbaga, hi ikaw man it makarawat, hi ikaw it mapirma didto nga imo na-receive. Oh, so kon diri ka makuan, diri ka ma-attender, hin-o man it makarawat? Nga hin iton priority hiton uniform, pag-release it uniform, iton mga active, oo. Nga waray uniform. Asya iton, kay damo iton karayag ngani. Damo pa, ma'am, damo pa nag-attend nga wara pa uniform, pero baga kamay-ada kamo iton. Yes. Oo. Oo, angay an, kay bangin kumuan hira nga waray pa nira. Ini nga, ayaw kamo kahulop an mga na-active na ano, kay magkakamay-ada gihap kita hiton. Kay an narilisan yana, an mga han una nga mga na-active. Di man ito nadududrongan kay, kumbaga, kon pira man iton i-release sa headquarters, asya la iton. An mga na-active nga wara pa kakuan, katagi, hit sunod naman kamo, second batch, kumbaga. May-ada man hiton by batch, tikang hiton aton mga boots, aton one set hiton uniform. Ubos kita hiton matatagan. Basta an tanan nga mga nag-training an reservist, ubos kamo makaka-uniform. Okay. Di ba, ma'am, siring adto ni sir, oo, tanan, tanan magkakamay-ada hin uniform. Basta, yun, ano, mag-active la. Mag-report nira CDC. May mga, yan, mastering. Number one iton. Kailangan mag-attend. Kay siring ko pa, damo yana it mga training. Tapos iton nga mga training, maswerte ka kon hi ikaw iton, balitaw, ginpapakianhan man kita hiton kon karayag ta training. Pero sigurado la niyo nga pag hikamo iton mapili, mapili or kumbaga hikamo an na ma-represent hiton aton unit, sigurado la niyo nga kaya niyo iton training. Ayan, ayaw kamo pagba-back out kay sayang iton slot. Correct. Oo. Kay damo iton it nakapila, diri la iton siguro pipira kita nga unit. Pipira la it ginahatag hiton nga slot. Danay duha la dan, duha. Duha, upat, kuan na kon magnapulo, gidamoi na iton. So, kinahanglan tapanan ta iton nga slot ngan magpurso kita, ayaw kita pagba-back out. Kinahanglan padayon ngada hiton pakagraduar. Magmapili na nga ikaw it papadara. Oo. Oo, kay ready na la, pag-ready. Dako talaga iton nga bulig hiton, especially hiton survival. Kay diri pirmi kasi it panahon nga in peace kita. Correct. In case hiton mga panhitabo nga, kumbaga, ada na hiton national security nga kinahanglan na hiton aton augmentation, at least, diri kita ura-urahin ka behind. Kinahanglan, kumbaga kita, capable kita. Ngan iton nga mga training is diri la magagamit personal, magagamit gihap ngada hit komunidad. Of course, oo. Kay yana pa la, kumbaga, kinahanglan magburublig kita. Diri kasi nga, kumbaga, ha kuan, didi ha gobyerno, ini nga kinahanglan, diri man la iton hiton didi ha mga government kuan, agencies, kinahanglan kada usa ha aton, may-ada ta mahibubulig. Particularly hiton aton kuan, hiton aton nasyon. Para sa bayan. Correct. Ika nga, oo. Kumbaga, adi kita para sa bayan. Ma'am, pasyada hit iton kuan, madagmit nga pagpasyada hiton step by step nga proseso hiton mga nag-a-apply. Okay, sige. Para ira makuan, oo. Importante kaupay nga maaram kamo, yes. Although amo na ini na-mention han una, pero kinahanglan ta ngahaw igpasamwak ha ira para ira matigamnan kay kada pira in sa katuig may-ada hini mga scheduled nga examination. Sige, Sir Jervin, paki kuan han step by step nga proseso han pag-undergo han hiton nga OCC. Yes. Ay, primero, kinahanglan registered ka online. May-ada link or QR code. Kinahanglan dida pa la hit makapag-registered ka na. Okay, database na kita kasi yana. So, di naman makikita nga QR code or link. Makikita nim dida hiton official Facebook page hiton Join the Army. Army Recruitment Office hiton Visayas, 8th Regional Community Defense Center, 8 o 2nd Laang Kawal CDC Eastern Samar. Hira ini mga opisyal. Kon nabaga kuan, legit in hira nga mga Facebook page. Didto it nim kikita iton nga QR code or link para ka makapag-registered. Pagkatapos naman, pwede ka na mag-exam. Kon registered ka na, makaka-exam ka na han APSAT, AQA ngan han SWE, nga aton sinugad kanina. An Armed Forces of the Philippine Service Aptitude Test, Army Qualifying Exam, ngan han Special Written Exam. After na hit nim dida, ma-undergo ka na hin, kun pumasar, syempre, asya man it aton ungara. Pagpasar na nim, mag-undergo ka na hin initial interview. Yun. Initial interview, may-ada pa iton second interview, may-ada. Initial pa la, ha? Initial pa la ini. So, primero, sir, mag-online na an pag-registration, ano? Yes, opo. So, makuan, kuan. Ikaduha, an pag-exam na. Exam na. Then, common exam, yun, may-ada na, kuan, initial interview. Okay. Sige, sir, kahuman hit initial interview, mag-undergo ka na hin physical and medical exam. Ayun. Yun. Kinahanglan iton medical exam. Nahinumdom na kita nga medical exam. Iton siring ko pa it iyo mata, kay may-ada ngani color blind. Kinahanglan mahipasar it niyo nga physical exam, medical exam. Medical exam, oo. Didi hit medical exam, may-ada diri hingangalimtan nga part. Oo. Yes, yes, kailangan andam ka na hit. Kuan na ito, no? Kailangan ready na. After naman hit, pwede ka na mag-take, o magti-take ka na han physical fitness test o PFT. Kun talaga pwede ka magkuan. Kay neuro pa ngani ito, no? Part it hit. Kanato, neuro kami adto dida ha Catbalogan. So, yun. Salit kun pinakainteresado talaga. Yana pala, mag-jogging-jogging na. Correct. Oo, kay siring ko pa ini nga pag tinutok ta hiton aton mga gadgets balitaw. Kinahanglan may-ada kita anti-radiation, ano, kay delikado ngin may-ada diperensya hiton aton mata bangin iba na it im pag-sight. Balitaw ini nga kinahanglan gud waray kuan hiton aton medical. Kay ubos ini tikang hiton aton AANT, hiton aton physical, kinahanglan physically fit talaga. Ngatanan. Oo, ngatanan. Ngatanan. Kay dida pa la hit PFT, diri la, labot la hit medical, kinahanglan da may it ni mahipasar. Yun, oo. May-ada hiton age bracket, kon pipira ka minutes iton imo makukuha nga kuan, may-ada hiton nira sinisiring nga rules and regulations para, kumbaga, imo pagsusundon hiton ira instructions. Ginaadto ka na hiton, nag-proceed ka na. So, okay. Ano pa dida an sunod, Sir Jervin? Ikalima adto an physical fitness test. Masunod naman iton final interview. Pag pumasar ka na adto po. So, nagkamay-ada na kita hin kuan initial interview, pagkapasar nga exam. Pag nakapasar, pasar, may-ada medical na. Medical. Then, fitness. Then, an kuan, an final interview na. So, may paglawom na didi. Harani na, medyo harani na, harani. Sige, sir, sige, sir. Pag nakakuan ka, totoo, kadamo iton nga imo pagkukuanon, may-ada hiton online, hiton na nga PFT. Kay iton iba, may-ada man hiton kumbaga, video na la itim. Haba na adto ka, nagkukuan na kay online naman kita yana, oo. Ini nga, high-tech na gud yana. High-tech na kasi yana. Siring ko pa, kinahanglan naman talaga kuan ka hiton na digital. Bakit diri ma-edit? Ini nga, kay may-ada hini mga kuan, mga qualification or mga programa nga imo ginsusunod dida hiton ira link. Kinahanglan dida pala hiton pag-online registration, makasunod ka hiton instruction. Makasagbang ka kun ano dida iton mga ginkukuan, ginkakuha nira nga mga data ha imo. Oro. Correct. Nga hin, double check pirmi hiton spelling pag magsa-sign in ka kay makuri it pagpapaliwat ngin iba na it apelyido, di bangin diri ka pasudlon. Bangin an im sugad ha akon, Kaspi, Kaspo an im hibutang. Malitaw. Ini nga kinahanglan talaga, totoo ini, Sir, kailangan, kailangan iton, sir. Ini nga, Sir Bardahi, ano pa dida an kuan, an aton mahidudugang nga step by step nga kuan han pag-OCC? After na han final interview, start na han training. Yun, nasa rin mga kuan, ma'am, dida. Kuan na, so, napakapasar na han kuan, han mga interview, tapos kada physical. Then, an last interview, nakapasar na. So, ma-undergo na training. Asya, ano? Kadamo, ano, hit kuanan. Pero kun waray hit imposible, basta karuyag nim. Kinahanglan talaga iton, kumbaga. So, kami naton, yun na, kay interesado man kita, willing man kita. So, nakahingan ni kita ini. Asya na ngani ini, mga retirables na kita. Asya na ini, ma-retire na la kita, adi na, masunod aton. Asya ini nga, ginkukuan ta na ini hiya, kumbaga, ginhahasa para hit sunod. Magkuan na ngani kami, hi ikaw na it aanhi dinhi nga magpo-proceed. Kumbaga, hiton aton gintikangan nga programa. Salamat naman kan Ma'am Ruth nga tinagan kita hin time slot hini nga aton programa pinaagi hiton aton unit. Ngay-an kay waray ko ka-mention kanina, ano? Ini nga aton programa, ini nga kanan hiton aton 802nd Community Defense Center, 802nd, 8th Regional Community Defense Group, Ready Reserve Infantry Battalion. Asya ini nga, kumbaga, iton aton programa kada Domingo ini, pero dara han kadamo han aton mga activities, mga busy. Asya ini nga danay kami diri nakakapag-programa hiton kada Domingo talaga. So, ma'am, asya, di ba ko la, asya na ni an kanan army officer nga mga trainings. Oo, an kanan OCC. So, kailangan iton masundan niyo. Maupay ini kay yana pala, may-ada na kamo giya kun mag-aano kamo. Ayun, oo. Diri ka magpipinanmakian na pa hin iba. Legit ini nga kuan. May-ada man hin online, di ba, an Eastern Visayas Recruitment? Yes, ma'am. Ano dida an ira link? Amo iton an mga official Facebook page. Pwede niyo i-follow para updated kamo hit mga update. Oo. An ira official Facebook page is Join the Army. Tapos, Army Recruitment Office, han kanan Visayas. 8th Regional Community Defense Group nga page. 802nd Laang Kawal CDC Eastern Samar. Amo ini iton mga nagpo-post hiton mga update hit recruitment. Pwede kamo hit dida mag-open hiton link. Yes. Ada ito niyo makikita an mga requirements, an pagkasunod-sunod han mga activities, kun mag-aantikan han primero nga an kan Jervin yana gin-mention, an mga ginbubuhat, ano, han mag-pro-proceed ngadto han OCC. Kahuman niyo pag-exam han AFSAT, AQSV. Kay asya man ini iton kun karuyag ni mag-proceed. Although ini nga amon ginme-mention pabalik-balik, pero amon ini nga haw gin-mention kay mag-e-exam man, may-ada man examination nga pagbubuhaton. Han Marso, may-ada yana nga mga exam. Han March, ini nga bulan, asya ini an month of examination san iba-iba nga lugar. Okay, sa pangumusta anay kita, ano, nga dinhi ha aton presentation of student. Tactical NCO kan Sir Yonel Yano. Kan an aton naman tactical NCO liwat nga usa hi Sir Emmanuel Stanis. Kumusta kamo, mga sir? Didi naman han aton Assistant Commandant ha ISO Borongan, kan Second Lieutenant Gary Ibingo. Pangumusta liwat ngadto kan Lieutenant Asora. Tikang pa la kami yana didto ha bugas han amon, kuan, han amon walking didto ha bugas, ha. Nangungumusta, napakuan ngay-an, napa-shout out ngay-an an akon mga ka-guardians didto ha bugas, kay walking nira yana nga adlaw. Particularly kanda kuan, kanda Bro James, kan Sis Asning, ngan Sis Habibi. Ha iyo ngatanan dida, maupay nga pagpamati. Adi kami hiton amon programa, Eastern Samar Service Time. An iyo mga kasangkayan nga iyo pangungumustahon, ha? Sir Bardahi ngan Sir Montaliana. Shout out gihap kan Sir Caponis, Joseph Caponis, tig-adi ha kuno hira ha Bravo Company, Balangkayan. Oo, oo. Updated kuno hira pirmi namamati. Asya iton. Pero mas maupay kon, ay, adi nga, nag-shout out nga hi Joseph Caponis, ano? Yes. Shout out, Bravo Company, ha Balangkayan. Okay, salamat, Joseph, han imo pag-comment didto ha aton comment section. Salamat nga pirmi kamo namamati hiton aton programa. Padayon la kita, ano, ayaw la kita pagsasawa hiton aton mga ginbubuhat kay ini nga aton ginbubuhat makabayan ini, para ini sa bayan. Kumbaga, bisan kon kadak-an la volunteerism, pero nahipupulsan kita hiton aton, kumbaga, kon hain kita adto hit aton community, siyempre hiton aton didi AFP. Ngahin, kan Ma'am Noemi gihap, damo it iya message didi. Pangumusta, ngan Happy Women's Month celebration. Oo, ngay-an, kay yana nga month, ha. Oo, salamat han pag-remind, Ma'am Naomi, ano? Women's Month celebration di sa March, ini nga bulan han Marso. Asya ini an Women's Month. Mabuhay ang mga kababaihan sa buong mundo. Balitaw ini nga padayon la kita, kinahanglan kita magin more stronger, more, ano yun, healthier. And positive mindset la. Kaya, kumbaga, good vibes lang tayo. Yes. Padayon an kinabuhi. Happy viewing gihapon han akon mga kasamahan. Mga kasama balitaw. An akon mga co-workers ko, the airport, yun. An akon ngay-an mga katrabaho didi ha CENRO, maupay nga pagpamati ha iyo. Pinangungunahan ni Sir Jojo Akla. Maupay nga pagpamati han mga taga CENRO Borongan. Jervin, an imo didi ha Ha ASPIO naman. ASPIO family. Eastern Samar Provincial Information Office po. Yan. Shout out po nga tanan. Kay kinahanglan kita hini, diri lahi kita, balitaw, kuan kita hini, nagbuburublig. Yes. Hiton aton, may-ada naton hini sinisiring nga collaboration. Para hiton pagserbisyo hiton aton katawhan. Balitaw ini, ano, kay marisyo la ini pag-enjoy iton imo, nag-i-enjoy ka hiton imo ginbubuhat. Diri kita nabuboring. An aton naman mga katropa, an ngatanan nga nag-graduate han BCNT, ROTC, ma-basic ka man, ma-advance, an aton mga enlisted personnel han reservist, an aton mga retired, an ngatanan, maupay nga pagpamati ha iyo dida. Mabuhay tayong lahat, mga katropa. Dara iton aton oras, 56 minutos na nakalabay han alas 4. Pangumusta la anay kita han aton mga tagsa-tagsa nga mga i-shout out, balitaw. Balitaw, didi hi an aton mga katropa, hi Mama Grace Osias Manlapas. Maupay nga pagpamati ha iyo dida. Ngahin pirmi, may-ada pirmi hat namamati ha Tacloban. I mean, nagkukulaw hit aton live. Hi Doc Fabi, an amon classmate han Mailob class. Hello, hello, Doc Fabi. Good afternoon. Maupay nga pagpamati ha iyo dida. Didi ha 8RCDG ha Ormoc. Siring ko pa kanda Colonel, an aton yana pinakakuan han aton yana mastering, an aton guest of honor, hi Colonel Castor Bahin. General Military Intelligence, General Staff Course Infantry. Balitaw, Philippine Army. Ini nga, ano pa, an imo, Sarge? Adi gihapon hi kuan ni Ma'am Noemi. Happy watching. Shout out daw kuno kan Sir Lothar. Wow. An iya ninong, Sir Lothar. Hello, Sir Lothar. Adto ka man yana ha kuan, ha iyo lugar. Maupay nga pagpamati, pinangungumusta ka ni Ma'am Naomi, kay ninong ka man ngay-an han ira kasal, ano? Waray ako pakakadto han ira kasal kay complicated an time. Na-timing, na-timing. Oo. Bisan ngani ako gihapon, waray adto makakadto. Dara kay an aton oras, ano, ini nga 2 minutes na la before 5. Panamilit anay kita. Yes. Sige. Damo-damo nga salamat adton mga nagkikita han amon programa an Reservist Time. Maupay nga kulop ha iyo ngatanan. Otro gihap, maupay nga kulop, igpadayon la an pamati, alas 4 ngada hit alas 5 kada Domingo nga adlaw. Nga hin live kita ha Radyo Pilipinas official Facebook page, Radyo Pilipinas Borongan, maupay po nga kulop. Yes, an aton mga nagpamati, ano, nag-comment, hain man kamo dida na lugar, aada, urog na ilabi an aton mga katropa diri, ngan han mga civilian nga aada nagkukulaw, pasensya la, kumbaga, medyo kami didi, may-ada, kumbaga, diri gud nakukuan nga topic na nape-perfect. At least, may-ada la gihap namon nahipapasamwak. Ini an pinakaimportante ngay-an, adi si Sir Mutya. Nahabol. Sir, maupay nga pagpamati. Shout out ha imo, Sir Mutya. Ini, usa liwat ito hin aton nga supporter hiton aton Riscom. Usa ini hiya nga very supportive. Nagkukulaw daw hiya. Sir, ikaw na didi ma-guest it sunod, sir, kay, kumbaga, bangin na ini hira nagkakasusumo hit amon mga kahimo didi. Balitaw ini nga para sa bayan, waray namon urungan. Balitaw, dara nga kuan na iton aton oras, magpapadayon ngahaw iton aton programa it sunod nga Domingo. Ini nga salamat ha nag-comment, nagpamati, ha ngaran hiton aton station manager, kan Ma'am Ruth Rivera Abonda, didi ha technical, kan Sir Alquin, kan Ma'am Sok Aberia, damo nga salamat ha iyo ngatanan, ngan see you next Sunday. God bless. Thank you. Mabuhay ang Laang Kawal ng Pilipinas. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. This is only the beginning. Ito, desiltation lamang ito, kagaya ng mga ginagawa natin sa ibang lugar. This is not going to be one time. We will keep doing this until we have the more long-term solutions that hopefully, on the road, we design everything properly. Di na natin kailangan paulit-ulit na binabalik-balikan. Tinaasan natin na mahigit 34 na bilyong piso ang ating LGSF para sa 2026. Mula sa LGSF, mamamahagi tayo ng bigas sa higit 5 milyong pamilyang Pilipino. Popondohin din natin ang pagtatayo ng mga ospital at health station. Susuportahin din natin ang pagsasagawa ng farm-to-market road at local road network upang bumaba ang presyo ng mga bilihin at tumaas naman ang kita ng mga nagsasaka. Sa loob ng command center, dahil po nagpalipad po tayo ng satellite, mas maaga ngayon nating natutukoy kung kailan magpapakawala ng tubig, kailan dapat maging handa sa pagbaha, at kailan dapat magbigay ng babala sa ating mga komunidad na magiging apektado. All member states share the aspiration that ASEAN should return to its old role of being a global economic driver. If we could develop that intra-trade within ASEAN, I think that would serve a great, great purpose. Etong bagong repacking center, puro makina na. Hanggang 30,000 kaya nila a day, ha? Sa isang bagong Pilipinas, Hindi dapat mangamba ang pamilyang Pilipino sa mga bayarin sa ospital. Kaya naman sa zero billing policy, libre ang inyong paggamot sa lahat ng mga Department of Health hospitals. Mapa-inpatient, outpatient, o emergency services. Isama na rin ang mga mamahaling gamot.